pakai nam sa ni tahu wa cezem pakai amin wa cezem pakai pakai kaki rohin semua patsening zintang hon wa cezem pakai dunia cep betul tiada amin wa saya rasa ini tujuan sempat itu kita tahu ni. Bye.
cikin mo ang kanyang salusin, at kami ay bilang. Zid lang ang itong tingkat ng biyang antin. Gawin din. Nasabit. Chuyên chạm ra là Palin sama bin jadi ramot ya itu kata di imani itu baru itu ane itu bin foto lah jadi ramot ya itu nanti sama itu pakai pakai kata saleh di sana ni kanong na melcik na kadiwan na melto kasi sila nila na dito tuzang pangalan sa pakai injong konti na o bumiti o pa ini itu namin katako kaneta doon bin kahin na madala katini Iti tsang na ne pipi. Kading siya wala mata asale ti sana san tay na tingin. Hak tene tu piwin dia jang susi tu pakai Yesus Kristus te ta tahi. At masabel tayo at sa mga sangin injong pong nakin zong din sa pipi zong din te. Native Tisalini Sof Yewit Atasa Nitodok David Kapagay Jesu Krista Modale Hinamel Hedjing na din gyal o sing na din na nang mahedjing na di manangin sinipudok Pakayan zon Sombizang Christian Sobong Mitya Duzan Pana Kinzon Pomte Zalubin namin katangwa o bitne Kanema, ihem nama nepi siun sang namin kathangwa kinubit maka hisin nama kina mina kahin bol kinlopi ta kahin so awal wajib sang paka hin sumang ding kahin namine ihem piwit kataw dohin tisan malutay tatlo paka Yesu Kristus lusit na mau katien kay lusit na sule tagaw tien kay kadego ta Tusan pana ice pakaian zon zon komo bumi dia cuma. Anong sen na ngayon tu pada kumpul suku itu sendiri